Semalam Lesa pulang kondisi batuk, pilek, agak demam. Waktu tidur malam saya simpan senter bioglas di punggungnya yang 10 cm. Dia kan ingusnya meler terus ya. Dia ambil bioglasnya 10 cm, tempel di hidungnya. Itu hebat loh, ingusnya tuh gak keluar-keluar lagi, bisa tidur anaknya. Kemudian Ipex buat tutup matanya agar gak silau. Dan dia peluk Vortex 15 cm di dadanya. Puji Tuhan nih, pagi bangun udah kondisi sehat.